Masih dalam risalah hati dan di segmen 3 kali ini kami akan mengajak Anda untuk melihat kehidupan kaum muslim dari etnis Cina, tepatnya di kawasan Mongolia, yang belajar agama Islam di tempat sana. Dan informasi ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita dalam risalah hati hari ini. Semoga tausiah dan juga kisah yang kami sampaikan bisa bermanfaat untuk aktivitas Anda di hari ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sekitar 50 santri di Masjid Agung Hohhot. Santri-santri ini datang dari berbagai provinsi di Cina. Mereka menimba ilmu dan tinggal di masjid. Meskipun jauh dari orang tua, mereka senang bisa menimba ilmu Islam di sini. Selepas sholat, saya menemui Imam Masjid Agung Hohhot. Imam, ini apa? 清真寺里面一般的活动啊，一般的活动就是除了礼武师的拜功啊，就是再来就是除了礼武师拜功，就是室内的活动就是我们每天男女学生每天就是早晨按时上课，就是学习古兰经、哈迪斯圣训，还有学习教法等等的问题，这就是平常室内的。 一些吧，那个还有业余学习班呢，他都是，比如说，星期二、星期四、星期六，然后呢，另外一个就是星期一、星期三、星期五这样安排课程是安排开的，因为什么呢？咱们业余班呢，他都不是专业老师，都是兼职的，你比如说，我又是伊玛目，我还有给他们带业余班，还有给那个学生们讲课。 Belum puas menyalami kehidupan muslim di sini, saya pun mengikuti kelas pengajian yang kebetulan sedang berlangsung. Kelas pengajian ini diperuntukkan khusus untuk muslimah berusia paruh baya. Rata-rata muslimah yang ikut kelas ini adalah yang baru bisa membaca Al-Quran. 36章的41到43节的解释，阿拉夫苏巴哈纳穆塔勒给人类呢。 Selain kelas membaca Al-Quran, guru memberikan pelajaran lain tentang ilmu keislaman, sejarah Islam, menerjemahkan Al-Quran dan bahasa Arab. 说无论是汽车，无论是船舶，所有的，它能够带着我们在大海上航行。 Chang Rui Meilah yang sabar membagikan dan mengajar jamaah wanita di sini. Selama 20 tahun menjadi guru agama, pengalaman wanita berusia 53 tahun ini sudah tak diragukan. Bahkan dirinya sempat berkeliling dunia hanya untuk memotivasi umat muslim agar bisa membaca dan hatam Al-Quran. Subhanallah, niat yang sangat mulia.他们学习，因为我们这个教妇女嘛，这个穆斯林中国的穆斯林妇女，在自己可以说50岁之前，他们都从事于工作、家庭，然后呢，他们就放弃了很多伊斯兰教信仰方面的知识，所以当退休之后呢，我们就在清真寺里面举行这个学习班，教授大家伊斯兰的信仰，然后教大家学习伊斯兰这个阿拉伯语的字母，然后呢，接着呢就教他们。 怎么做一个虔诚的穆斯林，完成自己伊斯兰的五大功修，让他们坚守自己的六大信仰。当学完信仰方面的知识之后呢，就要教大家如何去做礼。教他们的时候，你难不难？比如说，古兰教古兰经很难，因为他们平常说的都是我们忽视的土语，所以当我们教他们用标准的阿拉伯语去诵读古兰经的时候。 起初他们都是这个舌头很僵硬的，然后读起来不是很流畅。但是我们
教这个妇女学习班嘛，关键的老师就有一点，必须要有耐心，必须要有耐心。因为我们知道穆圣索朗拉华的一些三里面告诉我们说，你们中最优秀的人就是学习古兰经和教授。Alhamdulillah, saya sangat bersyukur berkesempatan mendapat ilmu Islam di belahan dunia lain. Rasanya malu tinggal di Indonesia yang penduduknya mayoritas Islam, justru terkadang lalai membaca Al-Quran. Padahal dalam surat Fushilat ayat 53, Allah berfirman, "Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri." Sehingga jelaslah bagi mereka bahwa Al-Quran itu adalah benar. Dan apakah Tuhanmu tidak cukup bagi kamu? Bahwa sesungguhnya Dia menyaksikan segala sesuatu.